Halo guys, lama tidak buat konten guys, karena Rafa hari itu sakit guys. Nah Rafa udah sehat alhamdulillah, makasih doanya teman-teman. Tapi dia nggak mau dilarang kalau mau makan coklat guys. Nih dia mau makan ini lagi guys. Ini dibelikan siapa? Papa. Kan mama bilang nggak boleh makan coklat. Tiba tuh. Dikit aja ya makannya ya. Ini kue. Iya, itu ada coklatnya, nggak boleh. Coba lihat, mama minta dikit ya. Enak. Jangan dimakan semua ya. Enak juga nih.